Nyob cov phooj ywg, peb tuaj noj ntses lawm. Tuaj noj ntses nram ib xeem lawm, noj pas ntses lawm. Saib cov phooj ywg na. Tseem ci ntses lawm. Tam no yog npawg Sab na. Tam ib twb nrog kuv ua movie thiab tej nej paub. Tam no tsis tau nrog kuv ua movie kiag. Ces yog me no thiab na. Cov phooj ywg, ib pliag peb noj kuv mam rov qab thaij rau nej saib. Nyob cov phooj ywg na, hnub no peb tuaj noj ntses nyob rau Hib Xeem na. Caw tag nrho cov phooj ywg nrog kuv Tub Rwg channel no na. Thaij cov kwv tij sawv daws saib na. Peb coob kawg cov phooj ywg na. Muaj thaj tsam li 10 leej tej. Cov phooj ywg nrog peb noj na, cov kwv tij Hmoob Loos Has na. Kuv Tub Rwg channel nyob rau Loos Has, Kỳ Sơn, Nghệ An, Việt Nam na. Cov phooj ywg na, nej kuj noog noog thiab ces qhia kiag na. Nrog peb noj cov phooj ywg na. Cov no tsis coj zoo nrog lawm, tsis tau muaj hluas nkauj li. Tus tswv pas ntses tus no na cov phooj ywg na. Tub Muas Lis, yog kuj yug tau lub pas ntses muaj ntses coob kawg thiab. Cov me me xwb, muaj cov loj muaj cov ib ntiv. Peb noj cov phooj ywg na. Tub Theej Lis twb nrog kuv ua movie thiab. Yawg sab tod yawg ntoo lub kaus mom dub dub tod na twb nrog kuv ua movie thiab cov phooj ywg na. No thiab yawg sab tod lawm. Thiab yog liab qab tom no, liab qab tsho ntawd, twb nrog kuv ua movie thiab, tej nej paub thiab. Thiab yog pem no thiab, yog hnav tsho liab liab pem no twb nrog kuv ua movie thiab. Cov sawv daws nrog peb noj lawm. Kuv cov phooj ywg movie kuj tuaj tus puav thiab na. Tom ntej no Tub Rwg channel mam ua movie nej tau saib, sib ntsib dua lwm zaj video thaij ntau los tsam nej tsis xav saib.